السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وسكسون غد وناكسنا صارت قيمه قايه بدن وحسمينينا برشاد الوقت جرمالك عشر كل حد سيدا وقتي مرة وحنصو سميني عشر كوباد إلى يوكن شنات وعفصو مالكو فسرنا أديان مهم وضع دمانتود عدنا وحنصمينينا قيبتي اللي حد إن شاء الله بالله الكريم وانا وضع دوننا عشرة دمت بمتك كسيدا بيايا وحنو قندونا مدى أديان مهمة صاحبتين كلا لو داقة موقعلك لايك نوصار عادية داود ما سنتيهن أفصو مالايا مفسر دوننا كبغو شوهان إش بين قلوك ليش إش بين قلوك ليش Ich bin glücklich, wann verhassenheit. Ich bin traurig. Ich bin traurig. Ich bin traurig, wann murgeisenheit. Am wann murgeisenheit. Ich bin traurig. Ich bin traurig, wann murgeisenheit. Ja, kofka murku murgeisenheit, amma di baata istokala. Ich bin traurig, wann murgeisenheit. Ich bin hungrig. Ich bin hungrig. Ich bin hungrig, wann bahanahai. Marka, adoga jaysan oo kale markaan korku waxaad leedahay. Ich bin hungrig. Ich bin hungrig, wann bahanahai ama wann gaajaysanahay. Asla fahna soma. Markasta ba casharadaan soo dhigno ay loobinayna qoratan. Ich bin durstig. Ich bin durstig. Ich bin durstig. Wan omanahay ama wan haratsanahay. Ja? Ich bin durstig. Ich bin durstig. Afanta ma ba safar dheer soo gashay wa soo lugaysana. Ado haratsan aan ku arkayno markaas waxay leedahay Ich bin durstig. وان هرات سنهاي امو وان اومنهاي مشتست دو ادفاس اسن مشتست دو ادفاس اسن مشتست دو ادفاس اسن مر ربطا واحد عنتو Do you want something to eat bro? Yeah مشتست دو ادفاس اسن مر ربطا واحد عنتو أصبحنا سوما مركز تبايلو بنا هنا قرطان بوكي وقلت سيداف سومالي يوصد لغدو باس موش تيست تو درينكن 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 ما حد ربطاين أدعبتو ما حد عبيسا أصبحنا سوما باس Möchtest du trinken? Mahad abisa, ama mahad rabta ina dabtu. Was ist das? Okay. Sonst noch etwas. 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 Wachkale mitschiran. Wachkale adubante majiraman. Aber ja, aber ja. Sonst noch etwas. Wachkale mitschiran. Wachkale mi adubante. Was le fein ist oma? Das ist alles. Das ist alles. Das ist alles. Wachkale mitschiran. Wa intan damantot. Das ist alles. That is all عملي ودقنتا okay واحكا لمجران انتانو ويان Das ist alles لمانتو انتان واي okay واحكا لمجران Das ist alles غاسف عني صلا ادي ادود ما سنتين ما انت عشر كين هالكان ينقصو قبك بيننا ان شاء الله بلنا الكريم واحنا بلنا عشر كحيقة قوليستا لمانتينا وغد ما سنتين عشرة غدا دير وحد كدا ونكرتين يوتيوبك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته